Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n Beddemma, anda ad d-nawi ɣef wawal i d-yewwi Saïb Moussa, amyurar aqdim n la JSK, diɣen iɛedda entraîneur, iɛedda international i tmurt n Lezzayer, i d-yewwi deg yiwen n l'entretien i d-yessufeɣ ass-akini weɣmis Compétition, ass-agi n letnin 15 yebrir 2024, mbeɛd tirza i yexdem ɣer wennar umenzu n novembre, anda s iḍelli, donc ass n ssebt, yemlal akked imyuraren n la JSK. D acu i sen-yenna, d acu i t-yewwin bac yerza ar dinna, yessefhem-d akk ayakini Saïb Moussa di l'entretien-akini i d-yeffɣen ass-akini, ɣef teɣzi presque la page complète de weɣmis Compétition. Donc, yessefhem-d tineqqiṭ ar tayeḍ, d acu i t-id-yewwin, diɣenni d acu, amek yettwali tarbaɛt n la JSK. Di lmezwir yenna-d, ruḥeɣ-d bac ad ɛiwneɣ, ad sutuniɣ tarbaɛt n la JSK, mačči d udmawen neɣ d imdanen i ttɛawaneɣ nekkini, ttɛawaneɣ tarbaɛt n la JSK, axaṭer deg-s i yurar, i yerbeḥ fell-as diɣenni. Donc, yenna-d, rziɣ-d di lɛid akini tamecṭuḥt i iɛeddan, lɛid lfiṭr neɣ lɛid tameẓyant, kul yiwen amek i s-yeqqar. Yenna-yak, dɣa rziɣ, d nekk i d-yewwin la décision bac ad ruḥeɣ ad ẓreɣ imyurar n la JSK, surtout yetteddu-d yiwen n match yuɛren, u diɣenni yesɛan, yuklalen ad as-fken leqder d ameqqran i lmatch-akini, axaṭer c'est un match igi la JSK ilaq ad terbeḥ, yessefhem-d même s les points, yenna-yak tura la JSK tesɛa tmanya tneqqiḍin ɣef Lmuludya n Wehran. Ma terbeḥ-it, bien sûr, ad tesɛu 11 tneqqiḍin fell-as, lmeɛna-s ur ilaq ara ad terrati lmatch-akini, akken s-id-yenna, yenna-d il faut battre le MCO pour assurer le maintien. Yerna yenna-d Saïb Moussa, de l'entretien-agi d uɣmis Compétition, yenna-d belli wwiɣ-d awal d acu i sen-yenna i yimyuraren, yenna-d motiviɣ-ten, anda i d-yenna ilaq ad ten-nɛiwen s wawal bac akkenni ad rebḥen le match akini. Yenna-d une victoire akini, ma terbeḥ la JSK di le match akini Lmuludya n Wehran, ad tefsus fell-asen lḥala. Yenna-d diɣen, yessefhem-d, yenna-d c'est normal, yeḍra-d un blocage psychologique i yimyuraren, mbeɛd lexsarat i d-yeḍran acḥal les matchs, rebɛa les matchs, win ɣer win d lexsara, yenna-d imyuraren uḥwaǧen ad uɣalen ad rebḥen bac akkenni ad d-ffɣen di le blocage akkenni psychologique. Yenna-d, nniɣ-asen, nekkni aql-aɣ deffir-nwen, nekkini d amezwaru i yellan deffir-nwen, bac ad trebḥem, ad tuɣalem ɣer werbaḥ n les matchs. Yenna-d, sfehmeɣ-ten belli diɣenni atnad ttawin yiwen le maillot, yiwet terbaɛt tameqqrant, ilaq ad xedmen lmeǧhud-nsen diɣenni di tama-nsen. I taggara, yenna-d belli tarbaɛt tuḥwaǧ cwiya n lehna, tid-nni s trumit, elle a besoin de sérénité, de calme, u diɣenni yenna-d ilaq la mobilisation akk n wid iḥemmlen tarbaɛt la JSK bac ad ɛiwnen tarbaɛt akini. Waki d-yewwi deg uɣmis Compétition, akka t-id-wwin le titre i d-wwi, Les vérités de Saïb, j'apporte mon soutien à la JSK et non pas aux personnes. D waki, Lweqt ideg, bien sûr, aṭas n wid i yellan di les réseaux sociaux, di les pages, aṭas i ttabaɛen les pages-akini, imdanen diɣenni sɛant quand même l'influence, akken yebɣu yili lḥal. Llan wid i yeqqaren belli yerza-d imahat à la veille, imi tirza-yakini-s teɣli-d kra n wussan kan uqbel ad d-tili l'assemblée générale n les actionnaires n la JSK, umbeɛd la crise diɣen i d-yeḍran, twalam d acu i d-yeḍran. Cudden-tt ɣer l'assemblée générale akini, netta yenna-yak xaṭi, donc ruḥeɣ-d d lɛid, c'est l'occasion, ɛeddaɣ ẓraɣ imyuraren n la JSK, ad tfakkan temsalt dakini. Lweqt ideg les réseaux, nniɣ-awen diɣenni, ttawin-d awal, akken d-wwin ɣef Saïb Moussa, ttawin-d awal diɣenni ɣef Ḥakim Meddan, ula d netta, ttawin-d les réseaux, qqaren imahat Ḥakim Meddan ad yuɣal ɣer la JSK. Heddren ɣef une direction sportive, une direction sportive, wara tt-iṭṭfen, amek ara tleḥḥu, mazal ar tura ulac acu i d-ibanen, ɛla kulli ḥal, di terbaɛt n la JSK, menɣir l'événement akini n Saïb Moussa, i yerzan ɣer unnar umenzu n novembre, anda tarbaɛt n la JSK texdem-as-id di la page officielle-ines, texdem-d un texte anda i t-id-tcekker imi d-yerza ɣer le stade, ad iwali imyuraren, u smektan diɣenni amezruy-ines di la JSK. C'est rare, ḥaquqa, lḥaqiqa, c'est rare akkagi yiwen ad d-iẓur la JSK, imyuraren iqdimen, neɣ wad ad d-awin fell-as awal di la page officielle. C'est rare, mais akka, imi d Saïb Moussa, wwin-d awal akini di la communication, la JSK, xedmen-as-id quand même un texte n rebɛa les paragraphes, tesɛa ttṣawer i s-id-ṭṭfen di l'événement-nni. Netta yenna-d, ncallah, imahat ad iliɣ d zzher, un porte-chance, donc, pour la JSK, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna, i l'entretien akini n compétition. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di ṣṣebḥit akini ɣef tirza akini n Saïb Moussa, donc, ɣer unnar umenzu n novembre, ɣef l'entretien i yexdem deg uɣmis compétition, anda d-yenna les vérités, j'apporte donc mon soutien à la JSK, pas aux personnes, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. Voilà, ma yella kra d ajdid, bien sûr, ar zdat ad t-id-nawi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.